akan kita usalaman deh bayi bo hati. Mungkin suratan di diri denai bamandeh lai ayah bajalan umpamu rumah indah bato tampe balinduang nan lapai. Kami jo darah daging diri ayah suram sehingga ayah candorang lain di sinantangi mangkota kucak apa ko ayah tak ibu jo kami jo darah daging diri ayah suram sehingga ayah candorang lain di sinantangi mangkota kucak. Suratan di diri denai bamandeh lai ayah bajalan